Mir gesinn eist Land esou, datt mer an Europa eis Souveränitéit esouwäit wéi méiglech wëlle behalen, datt mer eis Identitéit wëlle behalen, datt mer wëllen eng wierklech Integratioun praktizéieren, ouni awer dobei eis Identitéit opzeginn. Am Résumé, net e stuert mir wëlle bleiwe wat mer sinn, mee mir wëllen erhalen, wat mer hunn. Eise Slogan hutt Der scho gesinn, Fir e staarkt Lëtzebuerg an Europa. Dat kann een, esou wéi Sprooch dat hiergëtt, an zwou Richtunge gesinn, e staarkt Lëtzebuerg an e staarkt Europa. Dat heescht, d'Betounung läit op eiser Eegestännegkeet an eiser Autonomie. Awer och e staarkt Lëtzebuerg an engem staarken Europa. Mir gesinn is als en Deel vun der Europäescher Unioun, op fir Immigratioun, awer ouni is sproochlech a kulturell Identitéit a Fro ze stellen. Mir leeën och e staarken Accent op en demokratescht Europa, dat heescht all gréisser, all wichteg Décisiounen, déi getraff ginn, dozou gesi mer virun allem d'Erweiderunge vun der Europäescher Unioun an d'Ännerungen an den Traitéen, mussen duerch Referendum am Kader vum Artikel 114 vun der Verfassung vum Vollek ofgeseent ginn. E Wuert zum sozialen Europa. Mir sinn der Meenung, datt bis elo ze staark, d'Europäesch Unioun ze staark op d'Fërderung vun der Ekonomie ausgeriicht war, zum Beispill doduerch, datt d'Grenzen ofgebaut si ginn, datt de fräien Handel no vir geréckt ginn ass, mee datt gläichzäiteg déi sozial Komponent vill ze vill vernoléissegt ginn ass. Mir sinn och der Meenung, datt dat eng vun den Haaptursaache war, woufir datt de Verfassungsvertrag net duerchgaangen ass. Mir trieden dofir ganz staark an, datt muss e Géigegewiicht geschaf ginn, datt muss en Equiliber geschafe ginn tëscht dem wirtschaftlechen Domaine op där enger Säit an dem der sozialer Komponent op där anerer Säit. Konkret, Mir trieden a fir sozial Mindestnormen an der Europäescher Unioun, déi esou héich ugesat ginn, datt déi méi schwaach Memberstaaten dat packen. A wou een dann au fur et à mesure, wéi och do d'ekonomesch Erhuelung sech realiséiert, datt ee kann op de Wee goe fir déi sozial Norme lues a lues unzehiewen, am Bestriewen, fir laangfristeg eng Harmoniséierung vum Aarbechts a Sozialrecht an der Europäescher Unioun z'erreechen. Dat ass fir is eng Conditio sine qua non fir d'Realiséierung vu sozialer Gerechtegkeet an Europa. Ech ginn dann op de Volet Identitéit. Mir wëllen net, datt an der EU e feuderalen Einheetsbräi entsteet, mee datt d'EU soll en Zesummeschloss sinn, wou all Land, egal wéi kleng datt et ass, seng Identitéit behält. Mir sinn dofir fir staark national Parlamenter, fir eng Stäerkung vun der Roll vun de Parlamenter. A mir wëllen eng engagéiert Verteidigung vun de Lëtzebuerger Interessen an Europa duerchsetzen. Keng aner Partei, a mir betounen dat, keng aner Partei hei zu Lëtzebuerg setzt sech esou fir d'Erhale vun iser Eegestännegkeet an Identitéit an Europa an. Wa mer eis Situatioun kucken, 42 Prozent vun de Residenten sinn Net-Lëtzebuerger. Vun deenen, déi berufflech aktiv sinn, 44 Prozent sinn Net-Lëtzebuerger. Dat ass mat Ofstand deen héchsten Undeel an Europa an stellt eng immens Erausfuerderung fir déi gesellschaftlech, politesch a sozial Kohäsioun hei am Land duer. D'Zil vun der Integratioun muss éiser Meenung no sinn, e Mateneen an net en Niewenteneen, en harmonescht Zesummeliewen an Zesummeschaffen. Jiddweree soll seng kulturell Identitéit behalen a liewe kënnen. Mee mir brauchen eppes, wat mer gemeinsam hunn, an do leeë mir e ganz staarken Accent drop, dat ass déi Sprooch. A mir sinn der Meenung, dat kann nëmmen d'Lëtzebuergescht sinn. An dat muss eng Selbstverständlechkeet ginn, datt mer hei am Land Lëtzebuergesch matenee schwätzen. Mir triede ganz staark derfir an, datt déi Sprooch an der Verfassung verankert gëtt. Se huet e wäide Wee gemaach, Gott sei Dank e positive Wee gemaach. Et ass jo déi lescht Zäit vill an der Diskussioun. Mir sinn och net der Meenung, datt Lëtzebuergesch eng Sprooch ass, déi condamnéiert ass, au contraire. Et gesäit een dat besonnesch an der moderner Kommunikatioun ënnereneen, datt Lëtzebuerg, Lëtzebuergesch u Bedeitung gewonnen huet, datt et ëmmer méi ëmgangssproochlech gebraucht gëtt an der Kommunikatioun. Mir sinn och der Meenung, datt et muss e Pflichtfach am Postprimaire ginn. Da komme mer bei virun allem déi Jonk, déi hei an eise Schoulsystem erakommen. Mir sinn der Meenung, datt jonk Leit, déi an eis Schoul solle kommen, déi awer kee Lëtzebuergesch kënnen, solle fir d'éischt a Classe d'accueil kommen, wou se eis Sprooch léieren, wou se gläichzäiteg, soll een dervu profitéieren, och eis Geschicht an eis Kultur vermëttelt kréien. Mir sinn och der Meenung, datt déi Betriber, déi lëtzebuergesch Course wëllen ubidden, méi Ënnerstëtzung musse kréien a mir begréissen och dofir, datt de Congé linguistique agefouert ginn ass. Wat d'Fonction publique ubelaangt, si mer fir de Status quo, dat heescht, een, dee wëll an d'Fonction publique antrieden, muss déi dräi Sprooche kënne schwätzen, dat heescht, e muss och Lëtzebuergesch kënnen. Et kann net sinn, datt, wann ee bei eng Lëtzebuerger Verwaltung geet, datt een dann eng aner Sprooch muss schwätzen wéi Lëtzebuergesch, wann ee wëll Lëtzebuergesch schwätzen. D'adr ass och géint e weidert Opmaache vun der Fonction publique fir Net-Lëtzebuerger. Et muss een an Zukunft wesentlech méi konsequent un d'Integratioun erugoen, muss wéi gesot wesentlech méi dran investéiert ginn. A wa mer soen Integratioun, da betrëfft dat an éischter Linn d'Sprooch, mee och éis Geschicht, is Kultur an de Fonctionnement vun isen Institutiounen.